Kabu hpa kamung kaja mungga pinra kaw nna yawng ngwipyaw ai manap rai u ga ngu nna shakram dat ai. Chyum mungga langai mi hti na, Samuela laika 1 daw kaba 17, daw kaji 47. Yehowa gaw ri nhtu hte sha hkye la lu ai n re ai gaw, ndai shawa masha ni yawng chye lu na mara ai. Majan ndai Yehowa gun nga ai rai nna, shi nanhte hpe anhte a lata hta ap kau na ra ai, nga na Hpilisti wa hpe htan wu ai. Ndai chyum ga gaw, Dawi Goliat hpe htan ai ga rai nga ai. Ya ndai majan gasat hkyen ai ahkying aten hta e Israela na hpyen la hpyen hpung hte e Hpilisti hpyen hpung na la ba lahkawng hkrum ai ten rai nga ai. Shaloi gaw ndai lahkawng gasat jang gaw, masha yawng grai si ru ma na re ngu nna, hpyen jau bu langai hpra shaw nna, gasat na matu, hkying hkat na matu rai nga ai. Ndai kaw e anhte sharin la lu ai lam kaba nga ai. Dai gaw hpa baw re ta nga jang e, hpyen majan gasat wa ai shaloi e, hpyen n-gun gade nga ai, gade shagreng tawn ta ai masha hpe, ngut jang laknak n-gun gade shagreng ta ai, ngut jang e hpyen gasat na zai ladat gade gung kyang ai, ngu ai ndai gaw ahkyak lami kaba rai nga ai. Ya ndai Dawi hte Goliat a lam hpe yu ai shaloi e, Goliat gaw mana maka hkum gawng mung galu kaba re ai, kaji ai kaw na hpyen gasat wa ai majaw, shi hta gung kyang ai lam, zai ladat ni mung law law nga ai, shi hta ri nhtu laknak kaja ni nga ai. Maga mi de, Dawi hpe yu dat ai shaloi gaw, Dawi gaw hkumhkrang mung naw kaji ai, ndai ri nhtu laknak mung shi hta e n hkum tsup ai. Dai ngut jang, hpyen zai ladat mung shi majan n gasat ga ai. Shi gasat ga ai gaw sagu rem ai shaloi e, ndai sagu ni hpe makawp maga ai shaloi e, anhte hkan e, sharaw zawn re ai, hkanghkyi zawn re ai, tsap dan re ai, nam matse ni hte sha shi gaw gasat hkat ga ai re, shinggyim masha hte n gasat hkat ga ai re. Rai tim, ya ndai gaw, masha maga hku na sawn yang, Dawi gaw dang na lam n nga ai, Goliat gaw dang na lam nga ai. Dai majaw, ndai marai lahkawng hkrum wa shaloi e, Goliat gaw ndai Dawi hpe tsun ai. Dawi gaw dawhkrawng hte, lakli hte, nlung tawng manga hta hpai rai nna pru wa rai nga ai. Shaloi gaw, majan mana maka gasat na matu hkyen taw nga gaw, dai zawn re ai dawhkrawng hte a sa wa shaloi grai pawt mat ai. Shi hpe hpa n sawn ai ngu hku nna pawt ai. Rai yang, ya ndai gaw anhte sharin na lam kaba gaw hpa baw re ta ngu jang e, majan gasat wa ai shaloi e, laknak gade gung, gade kaja lu ai, ndai hpyen n-gun gade nga ai, zai ladat gade hkrak ai, ngu ai hta grau nna ahkyak ai lami kaba nga ai. Dai gaw hpa baw re ta nga yang e, dai majan gasat na wa myit masin kraw kata hta hpa baw rawng ai, ngu ai ndai gaw ahkyak dik htum rai nga ai. Dahpawt hti ai chyum ga gaw, Dawi a myit masin kraw kata gaw rawng nga ai, shi a myit masin kraw gaw rawng nga ai lam rai nga ai. Dai majaw shi gaw, Yehowa gaw ri nhtu hte sha dang manga lu ai, ri nhtu kaw na, ning re ri nhtu kaw na hkye la ai wa re ai ngu hpe shi, Yehowa madun na re, ndai majan Yehowa gasat na re ngu ai gaw, Dawi a myit masin kraw kata gaw rawng ai re. Dai majaw, ndai gade ram gung kyang ai hpyen gun gade law ai laknak gade hkrak ai, zai ladat gade hkrak ai ngu ai hta, Karai Kasang ngu ai a, Karai Kasang hpe kamhpa ai hte galaw ai shaloi, Karai Kasang mahtang hpyen n-gun tai ya, Karai Kasang mahtang laknak n-gun tai ya mat ai, Karai Kasang mahtang zai ladat shaw ya wa, tai mat wa ai re. Dai majaw, anhte majan ngu nna gasat ai shaloi gaw, ndai lam gaw sharin la hpa kaba re. Anhte a asak hkrung lam hta mung, majan gasat nga hte bung ai, kalang lang anhte a myit masin kraw kata gaw rawng nga ai lam gaw, wenyi asak hkrung lam hta, majan pa hta sa wa shaloi e, anhte a kraw kata gaw Karai Kasang ngu ai wa shanu rawng nga ai, ngu ai ndai, Karai Kasang mahtang majan gasat woi nga ai ngu ai myit masin ndai rawng jang, lam shagu hpe anhte awng dang lu na re. Ndai gaw anhte hpe padang jaw lu ai gaw, anhte a makam Karai Kasang hta kamhpa noi ai, ndai mahtang gaw ahkyak htum re ngu na, anhte ndai gaw sharin la hpa kaba re. Dai majaw asak hkrung lam hta e anhte yak hkak ai lam, jam jau ai lam, amyu myu hkrum na re, gade hkrum timung, Karai Kasang mahtang awng padang jaw lu ai ngu hpe galoi ma anhte kamhpa hte asak hkrung yang gaw, padang hkrung lam hta matut na hkawm sa lu na ga ai law, chyeju kaba sai. Mungkan prat hkrun lam a sai pru jam hkrun lam ntsa, sinpraw sinna kara de n mu mat hkra, ningsin ni ka-up de. Yehowa hpe myit mada let sa hkrung nga ai ni yawng gaw, jahkring mi hta ningsin chyip nga hkam sha tim, Yehowa shalawt na. Ja galang zawn singkaw mun nanhte, ja galang zawn n-gup atsam nanhte bai prawt na. Ja galang zawn lwi ru ni ntsa hta, ja galang zawn prat nnan hta bai hkra lu na. Mungkan prat hkrun lam a sai pru jang hkrun lam ntsa, sinpraw sinna kara de n mu mat hkra, ningsin ni ka-up de. Yehowa hpe myit mada let sa hkrung nga ai ni yawng gaw, jahkring mi hta ningsin chyip nga hkam sha tim, Yehowa shalawt na. Ja galang zawn singkaw mun nanhte, ja galang zawn n-gup atsam nanhte bai prawt na. Ja galang zawn lwi ru ni ntsa hta, ja galang zawn prat nnan hta bai hkra lu sai. Ja galang zawn singkaw mun nanhte, ja galang zawn n-gup atsam nanhte bai prawt na.